السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikhwan muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada kesempatan ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang keyala kecoro sukkuri lalenna atutungetta ri lino. Sininna umma salama bengki hadir, tidak terasa kita sudah sampai pada subuh yang keempat di bulan suci Ramadan. Dari 12 bulan, tidak ada yang dikatakan suci kecuali bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita semua yang hadir senantiasa selalu mensucikan diri. Suci artinya bersih lahir, bersih batin. Kadang idi rupa tauwe, tuli pabbukkuna mi watakkaleta maladde yala sara, tapi de' nengka nayala sara pabbukkuna ise'na watakkaleta. Padahal narekko makessingngi pabbukkuna ise'na watakkaleta, macciolang ro aleta mancaji okko ritu makessing. Kadang makessing docilitta, tapi parengkalingatta marommo de' namakessing. Kadang makessing matatta, tapi kadang pakkitatta okko ritu masalah. Naiyasengnge puasa, kam min shaimin laisa min shaimin najiyun. Berapa banyak orang yang melakukan puasa, tapi tidak ada yang didapatkan kecuali lapar dan dahaga. Aga saba'na? Nah, karena dua mi mappuasa, de' mi namanre, na de' naminung. Nah, oleh karena itu, padahal ipappuasai sininna maneng lanro, laisa shiyam minat ta'ami wasyarab. De' naiya tau yaseng mappuasa, na karena de' nami namanre, na de' naminung, akan tetapi yasengnge mappuasa, ipappuasa maneng sininna okko ritu lanro alewe. Pappuasa timu-timue sarekkuammengngi aja na bicara salah, sebab Nabitta makkeda, "Khamsatu asya tuhbitus saum." Engka lima nassabari nawedding na aga senna namarusa puasana tauwe. Tedding appalanna okko ritu puasae. Yang pertama, al-kadzib, dusta. Nah, jadi pubiasang malengngo ceritae, ternyata ro ceritae anu degaga makkuaro. Karena tedding okko ritu appalanna puasae, na karena de'na lititui okko ritu ada-adae. Makanya ko to mabbicara, ijagai, to garo tassala, siapa tahu tassala, tedding tu appalanna puasata. Yang kedua, wan namimah, memfitnah. Detto garonani anu, detto garonani anu, tidak perlu seperti itu. Jagai, aja na maladde curiga tauwe, aja na maladde kapang tauwe. Sebab panna-panna na kapang tauwe, curiga tauwe, weddikki salah pahang, weddikki salah kapang, gangkanna nassabari si namarusa okko ritu appalang. Wal ghibah. Nah, poji sipalettu-lettu salae. Cedde-cedde lessi ko cedde-cedde, gangkanna itu sipalettu-lettue degaga deceng napunnai sangadinna sisala-sala. Oleh karena itu dijaga. Yang selanjutnya, wan nadharu bis syahwat, memandang dengan syahwat. Nah, terutama kalau kita melihat di HP, biasa tu ko HP tappengka maromo koro, anu dini attungke nerita, aja napettai, palalo bawanni. Apa, tanai diterui. Makanya, panno-panno terutama mita anu masalah ke lalenna ro, itu nassabari pakkitaena sana melihat sesuatu yang menyebabkan syahwat bisa naik, gangkanna marusak tokko ritu puasae. Yang kelima, yaitu bersumpah palsu. Kelima hal ini kita jaga dengan sebaik-baiknya, sehingga insya Allah mulai dari awal puasa sampai seterusnya kita akan mendapatkannya pahala yang berlipat ganda. Sehingga insya Allah kita akan selamat di dunia, begitu juga selamat di akhirat. Alhamdulillah, berbahagialah kita yang masih diberi kesehatan, diberi umur yang panjang, diberi tubuh yang sehat, mari kita gunakan dengan sebaik mungkin. Aja napassia-sia wettutta, nasaba siseng mitu Ramalang ilalanna sitaungnge. Siaga egana simpololota, siba muki mattarawe, siba muki massempajang subuh ri uleng Ramalang tahun lalu, ternyata tahun ini sudah tidak ada lagi bersama dengan kita. Iya makanja narekko makkukkue yattongeng-tongeng memanni papole riasengnge deceng. Apa berlipat ganda koritu pahalanya. Kurangini tinroe, kurangini anre, ajana tambai tosi, pa biasa wita ko Ramalangi tattamba ongkoso'e. Pa nappa toi wita sininna maneng rupa-rupanna koritu anre melo maneng nelli. Padahal iya sitongeng-tongenna anrewe, tujuanna essoi bawang. Aja, apa mu magi ganna rupa-rupanna pakkanrea yelli, iko masso naki dena gaga tujuanna itu. Gangkanna mancaji mubassir mero gagae, make gai cinnai, ternyata detona siaga koritu yanre. Dijaga. Nah, untuk itu, semoga kita semua senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah. Karena Ramadan itu ra-nya diartikan dengan rahmat, mimnya dengan maghfirah, pengampunan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dan juga senantiasa diampuni. Makkedai Nabitta, de'na gaga pada tau acilakang engka ilalenna uleng Ramalang, na de'na yaddampengeng dosana. Magi na de' yaddampengeng dosata, de'na popole koritu passuroanna Puang Allah Ta'ala, terutama puasa. "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Nigi-nigi tau mappuasa, sikira-kira teppa nennia parima simata ri pammasena Puang Allah Ta'ala, yaddampengi dosana koritu mappura laleng. Berbahagialah kita yang punya kesempatan untuk melakukan puasa, dan puasa yang senantiasa kita lakukan dijaga, yang menyebabkan dia merusak puasa pahala. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita di sini ada namanya salat Isyraq. Jadi mudah-mudahan, nah, karena subuh ini adalah subuh Jumat, jadi terlalu banyak juga waktu yang kita, apa, sita. Oleh karena itu, saya tidak terlalu panjang lebar dalam, apa namanya, ceramah, karena masih ada kegiatan sesudah ini melaksanakan sholat sunnah. Saya kira semoga apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini bermakna kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.